إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, диъолгӀа сурат, сурат Ан-Ниса, 135-гӀа аят. Сийлахь волу Дала вай хьалха ма-аллара, вайна Къуръан чохь дуьйцу, дуьненахь а, эхартан вайна дика хиндерг и де аьлла. Эцу кепара дуьненахь а, эхартан вайна вон хиндерг ма де олу вайга. Вайга Дала мел де бохуш долу хӀума, иза вайна дика бен дац дуьненахь а, эхартахь. Вайга Дала мел ма де бохуш долу хӀума, иза вон бен дац дуьнен чохь, эхартахь. Дала цхьа вайна хӀума хьарам дархьама, хьарам дина дац цхьа хӀума, я хьанал дархьама, хьанал дина дац цхьа хӀума. Масала, Дала хьарам дина зина. Дера дина, и бахьана долуш дуккха цамгарш хуьлу дела. И бахьана долуш да воцуш дуккха бераш хуьлу дела. И бахьана долуш акхарох тарло дела нах. И цхьа агӀо ю цуьнан. Эцу кепара, масала, Дала хьарам йина риба. Дера йина Дала и хьарама, и риба нагахь санна лелаяхь, цхьаболчу нахана зе хир долу дела, цхьаболу нах декхар хуьлу, аьлча къен нах, де эшна нах, де дайна нах, дан хӀума доцуш бисина болу нах, уьш оьшу. Церан ницкъ дӀаболу, масала, де оьший, цо декхар доккху, амма вукхо олу, хӀора соьма тӀе цхьа сом кхетар ду хьуна я ах сом кхетар ду хьуна. Хьо и дӀаделла ца волуш, хьо кхин декхар воьду, цу кепара хьо декхаралла вала а ца волу. Иза вон ду, нахана нах охьатаӀош, нахана тӀе Ӏаткъам беш хӀума ду иза. Цундела Дала иза хьарам дина. Иштта Дала хьарам мел дина долу хӀума, иза нахана вон долу дела, нахана зуламе долун дела. Дала эцу кепара хӀокху аяташкахь дуьйцу тешалла дарах. Тешалла дарах. Нагахь Далла чӀогӀа нийсо еза. Дала хьарам дина зулам вайна юкъахь. Цо ша шена дина хьарам. Цундела АллахӀа зулам ца до, цо вайга боху зулам ма де. Ткъа амма, масала, зулам маца хир дац хьуна аьлча, масала, хилла цхьа хӀума ду, хьуна и хӀума муха хилла хаьа. Ахьа иза тӀаккха кхеле, шарӀе, къедега, хьайна хууш дерг цигахь ма-дарра дӀадийца деза ахь. ХӀара хӀума иштта хилла дара, суна хӀара иштта хезира, суна хӀара иштта гира. И дӀадийцар хьуна тӀехь ваджиб ду, фарз ду. Ахьа и дӀадийцахь хьуна меле хир болуш, ахьа и дӀа ца дийцахь хьуна къа а хир долуш. Амма нагахь санна ахь, «ولا تكتموا الشهادة», боху Дала, аша шайна хууш долу тешалла къайла ма доккхийла аша. «ومن يكتمها فإنه آثم قلبه». Ткъа мила валахь а и шахӀадат къайлахьуш верг вуй, бакъдерг дӀа а ца дуьйцуш, иза шен дегца, шен даг чохь къа долуш ма ву, шен даг чохь мунапикъалла долуш ма ву. Цундела АллахӀа нисбеш болчу нахах цхьа нах муьлш бу хьуна аьлча, нийсо лелош болу нах. Ткъа нийсо лелош болу нахах церан сифат муьлхарг ду, цара бакъдерг дуьйцу, шайна гинарг, шайна хезнарг, хетарш ца дуьйцуш. Цу кепара бусалба динехь ахь шахӀадат дало дезаш ду, аьлча тешалла ахь дан дезаш ду, хьайна хууш долу бакъдерг дӀадуьйцуш кхелехь, шарӀехь, и ахь дуьйцуш дерг зе хир долуш хуьлийла я хьуна, зе хир долуш хуьлийла я хьан гергарчарна, башхо яц. Бакъдерг дийца дезаш ду ахь кхелехь. ХӀунда аьлча ахь бакъдерг дийцахь нийсо хир ю. Нийсонах цхьаллиг цхьаъ вац оьшуш. Нийсо хилча, массара а боккху толам. Амма эшам маца хуьлу, массарна дера хуьлу, нагахь санна нийсо кхочуш ца хилча. Ткъа нийсо кхочуш хир яц ахь бакъдерг ца дийцахь кхелехь. ХӀунда аьлча къедо кхел муха йо, къедан къайлаха дерг ца хаьа. Къеданна, масала, догахь хилларг, лелларг, аьлларг ца хаьа. Цунна шена хьадийцинарг бен ца хаьа. Шена хьадийцинчунна тӀе а тевжина деш ду цо хьукам. Амма цуьнга харцдерг дийцахь я бакъдерг ца дийцахь, цо дина долу хьукам ша бухехь харц хир ду. Къедан къа хир дац, хӀунда аьлча цо шена хьадуьйцучу кепара дина хьукам. Амма къа бакъдерг ца дийцинчунна я харцдерг дийцинчунна хир ду. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا. ХӀай ийман диллина болу нах, كونوا قوامين بالقسط. Хуьлийла шу дӀахӀиттина, нийсо бакъдерг дуьйцуш. Бакъонца дӀахӀиттина хуьлийла шу. Аьлча цӀаьллиг цкъа охьа ма ховшийла шу бакъдерг дийцар тӀехь. ЦӀаьллиг цкъа паргӀат ма довлийла шу бакъдерг дийцар тӀехь. Даиман бакъдерг дӀадуьйцуш хуьлийла шу. شهداء لله, хуьлийла шу АллахӀан тешалш. Кхо дуьххьара муха гойту, хӀун гойту хьуна аьлча, хьо тешал хуьлийла дуьххьара АллахӀ цхьаъ хилар тӀехь. Дала муха боху кхечанхьа: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. АллахӀа тешал ма дина, ша бен кхин Дела ца хилар. АллахӀа муха до тешал ша бен кхин Дела ца хилар? Дера до, АллахӀан массо а хӀума хаан дера. АллахӀан массо а хӀума хууш ду. АллахӀан хаьа ша бен кхин Дела воций. АллахӀа и вайна чу а диллина ша бен кхин Дела ца хилар. Цундела уггар доккха тешал, уггар бакъ долу тешал и муьлхарг ду, АллахӀан тешал ду. ومن أصدق من الله حديثا, мила ву шел бакъ луьйш АллахӀал а? Цхьа а вац. Уггар бакъ дерг кху дуьнен чохь, уггар бакъ къамел кху дуьнен чохь, иза АллахӀан къамел ду. Уггар бакъ долу къамел иза АллахӀан къамел ду. Уггар бакъ долу тешал дуьнен чохь иза АллахӀан тешал ду. Шел бакъ цхьаллиг цхьа хӀума да а доцуш. Масала, хьуна гуш цхьа хӀума дуй, хьуна гуш долу хӀумалла бакъ ма ду АллахӀ Дала до къамел. ТӀаккха кхидӀа муха боху Дала? Маликаша а тешал дина, юха Ӏилма долчара а тешал дина. АллахӀ бен кхин Дела ца хилар. Цу кепара цо хӀун гойту хьуна аьлча, ахь тешал дан дезаш ду, хьайна хууш дерг иза иштта ду аьлла, хьайна гинарг и иштта ду аьлла, хьайна хезнарг и иштта ду аьлла, хьо кхеле кхайкхича. Амма кхечу хьадисехьа уггар дика тешал муьлхарг ву боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير الشهداء الذي يأتي بشهادته قبل أن يسألها». Уггар дика тешалхо, иза кхеле вогӀуш верг ву шарӀ, ша кхайкхале. Ша кхайкхале. Муслимс далийна хьадис ду. Уггар дика тешал, ша кхеле кхайкхале вогӀуш ву иза. Масала, хьуна хууш, хьуна гина цхьа хӀума ду. Иза иштта хилла. ДӀайоьдуш догахь кхел ю. Хьуна и хӀума муха хилла хаьий? Хьайна хуург хьо кхайкхале ца Ӏаш, хьо кхеле хьан вогӀу. Къедега ахь олу: «Суна и хӀума гина, суна и хӀума хезна, со теш ву». Хьо гуттар а чӀогӀа дика теш ву эхартахь, Далла хьалха. Аьлча хьуна и цунна тӀехула меле хир болуш. ХӀунда аьлча хьан и тешал бахьанехь бакъо нийсо дӀахӀуттур ю. «ولو على أنفسكم». Хуьлийла шу бакъдерг дуьйцуш шайн догӀмашна тӀехь, боху Дала. Масала, хьо кхеле кхайкхина, хьуна цхьамма тӀе дӀакхайкхар дина, ахь хӀара иза важа дина я аьлла аьлла. Хьайна ца дезахь, нагахь санна и бакъ луьйш валахь, хьайна тӀетоттуш болу бехк бакъ балахь, иза иштта ду аьлла дӀаала, боху Дала. ДӀаала, ма вийла вуха, ма дийца, ма де цо бохург харц, нагахь санна цо дуьйцуш дерг бакъ далахь. Дуьхьал ма вала, делахь цо бакъ боху иза, соьгара и даьлла, ас и дина, ас и аьлла, алий, къера хила боху цигахь, тӀелаца боху Дала. Къаролла е боху, икърар де боху Дала цигахь. ТӀелаца, къера хила. Айхьа динарг ца дина ма баха, айхьа аьлларг ца аьлла ма ала, айхьа хьайна хезнарг ца хезна ма баха, Дала ша жоп доьхур ду хьоьга, боху Дала. «أو الوالدين», эцу кепара дӀаолийла аша бакъдерг шайн ден-нанна догӀуш и далахь, боху. Масала, кхелехь ду, шарӀ кхелехь ду. Хьан ден-нанна дуьхьал ду хӀинца, масала, ахь дуьйцуш долу бакъдерг. Хьан ден-нанна дуьхьал далахь а, шарӀехь а, кхелехь а бакъдерг дӀадуьйцийла ахь. Ма буттийла ахь цигахь пуьчаш, я ма къайла ма доккхийла ахь цигахь долу бакъдерг. Дала ша хьуна ма гош дац хьуна боху. Хьуна гӀо далахь, я хьан ден-нанна гӀо далахь, кхелехь а бакъдерг дӀадуьйцийла ахь, харцдерг ма дуьйцийла ахь, бакъдерг лечкъа ма дойла ахь. «والأقربين», иштта гергарчу нахана и догӀуш далахь, йиша, ваша, цӀийнда, хӀусамнана, кӀант, йоӀ, дехой, ненахой, тунцахой, башхо яц. ХӀинца ахь аьлла дерг, хьан гергарчу нахана зене хир далахь, шарӀ кхелехь, дӀаолийла ахь цигахь бакъдерг. «إن يكن غنيا», нагахь санна ахь бакъдерг дӀааьлча, эцу хьан ден-ненна я хьан гергарчу нахана цхьа зе хир долуш ду-кх, царна зе хуьлийла я пайда хуьлийла, «أو فقيرا», я уьш бехаш хуьлийла, уьш къе хуьлийла, бакъдерг дӀаолийла ахь. Царна зе хир далахь, царна пайда хир балахь, «فالله أولى بهما», АллахӀ ша ву боху царна хьалхара. Аьлчи, Ахь уьш кӀелхьара ма бахалахь, боху Дала. Хьан да-нана кхоьллинарг ша ву, хьан гергара нах кхоьллинарг ша ву. Хаийла хьуна, боху Дала. Хьуна шеначул уьш дукха ма ца беза. АллахӀана шен Ӏалам Ӏаламалла а дукха беза. Аьлчи Ӏалам дуй, цунчулла а дукха деза Ӏалам АллахӀана. Аьлчи, масала, хьан ден-ненан хьо дукха везий? Дукха веза. Хьан ден-ненца хьоьга болу безам къовса цхьа а вац кху дуьнен чохь, АллахӀ воцург. Амма хьан ден-ненан хьо дукха везий АллахӀалла аьлча, ца веза. Дала боху, шена хьо дукха веза хьан дена а, неналла а. Шена хьо дукха веза хьан дена а, неналла а, боху Дала. Масала, хийла дас-нанас Дала хӀаллаквойла олу доьзалхочун. Ара а кхуссу, тоха а туху дукхахьолахь. Амма Дала гечдо, масала. Дала хийла шена Ӏесачун яа а ло, мала а ло, тӀедоха а ло, дарж а ло. Дала дӀа а ца тоьдда. Муха ле Дала, масала, муха бо Ухьудехь? Муха бо Дала цигахь, кхечанхьа, فمن الله عليكم. Ша шух къинхетам бира, боху Дала. كذلك كنتم من قبل. Хьалха шу а ма дарийца иштта керста, боху Дала. فمن الله عليكم, амма АллахӀа шух къинхетам бина, шу нийса новкъа тӀе а даьхна, шу декъал дира, боху Дала. ТӀаккха ша ву шух къинхетаме. Масала, хийла да-нана карадо хьуна, хӀан-хӀа, и ма де бохуш. Я хьо ламазан хьал ца гӀаттош, хьоьга наб йойтуш, хьоьх къа хета бохуш шайна. Амма Дала хьала а гӀаттий ламаз де боху. ХӀунда? Ахьа ламаз дича, хьо даржехь а, ялсаманехь хьалавер ву. ТӀаккха мила ву цаьршиннах къа хеташ верг цунах? АллахӀ ву. Эцу кепара кхидолу диканаш. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. Шу ма хӀиттийла тӀаьхьа шайн лааман нийсо ца хилийта. Аьлча лаам хӀун бу? ХӀара сан да-нана ду, хӀара сан гергара ву алий, бакъдерг къайла ма хьойлахь шарӀан кхелехь. Харцдерг ма дуьйцийлахь шарӀан кхелехь. وإن تلووا أو تعرضوا, амма нагахь санна аша бакъдерг хийцахь я галдаккхахь, فإن الله كان بما تعملون خبيرا. Баккъалла АллахӀ ва ма ву, аша деш дерг хууш. И бохург ду, ша шуна цунах таӀзар лур ма ду. Шайн гергара мел валахь, бакъдерг аша къайладаьккхинехь, харцдерг аша дийцинехь, шарӀан кхелехь, ша шуна Ӏазаб лур ма ду, боху Дала. Ибн Касиро дуьйцу: يأمر تعالى عباده المؤمنين أن يكونوا قوامين بالقسط. Боху аьлла хӀокху аятехь. АллахӀа лекха волчу омра деш ду ийман диллина болчу нахана, уьш хила гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттийна, بالقسط, бакъонца, нийсонца тӀехь чекхбовла. أي, аьлчи боху, بالعدل, нийсонца. فلا يعدل عنه يمينا ولا شمالا. Ма бовла уьш я аьтту агӀор, я аьрру агӀор, дӀаса нийсонах. Аьлчи нийса дӀагӀойла уьш. Цу кепара нийсо хӀун ю шарӀехь, шарӀан кхелехь? Бакъдерг дӀадийцар ду. Хьайн да-нана кӀелхьардоккхуш, харцдерг дийца мегаш дац. Хьайн йиша-ваша кӀелхьардоккхуш, харцдерг дийца мегаш дац. И царна Ӏотталуш далахь, цаьргара ша болу бахам дӀаболуш балахь, царна мел чӀогӀа таӀзар хир долуш далахь, шарӀан кхелехь ахь бакъдерг бен дийца мегаш дац боху кхузехь, тафсирехь. ولا تأخذهم في الله لومة لائم. Цхьа жимма харцдерг ма дуьйцийла ахь, букъ ма тохийла ахь. И хьайн гергара нах кӀелхьарбаха аьлла, цхьа элп харцдерг ма олийла ахь, я цхьа элп бакъдерг къайла ма доккхийла ахь. ولا يصرفهم عنه صارف. Я и бакъдолчуха цхьаллиг цхьаъ вуха ма волийла. Бакъдолчух мискъал зарратал вуха ма волийла хьо. Харц долчун мискъал зарратал тӀе ма гӀойла хьо. وأن يكونوا متعاونين متساعدين ومتعاضدين متناصرين فيه. Эцу кепара ша болу бусалба нах хуьлийла, нийсонан тӀехь вовшашна гӀо деш, вовшийн аьтто беш, вовшашна гӀонча хила юха. Харцдерг ма дуьйцийла аша боху тафсирехь. Дала аятехь, кхечанхьа аятехь муха боху сурат ТӀалакъ чохь: «Ва акъиму шшахадата лиллахь». Хуьлийла шу АллахӀанна бакъдерг дӀахӀоттош, бакъдерг дӀадуьйцуш. Хьоьга АллахӀа эхарт дийнахь дуьйцуьйтур дац харцдерг. Дуьнен чохь ма дуьйцийла ахь харцдерг, боху Дала. «Лиякун адауха ибтигъаа важхӀиллахӀ», боху Ибну Касиро кхидӀа. Хуьлийла ахь и бакъдерг дӀадуьйцучу хенахь, АллахӀан дуьхьа дӀадуьйцуш. Нагахь санна ахь и ца дийцахь, харцдерг кхелехь дийцахь, хьо юьхьӀаьржа хӀуттур ву. Хьо эхарт дийнахь хьавалор ву, хӀунда дийцира ахь шарӀ кхелехь харцдерг? ШарӀ кхелехь гергарлонаш Ӏаддуьтуш ду, доттагӀалла Ӏаддуьтуш ду. Масала, цигахь волу къеда хьан ваша хила там бу, хьан доттагӀа хила там бу, хьоьца жима волчу хенахь дуьйна левзина кхиъна хила там бу. Амма и хьо шарӀе хьан веана, хьан и гергара хила там бу мел чӀогӀа. И къеда вуй, и хьан хӀумма а ма вац, и кхел чекхъяллалц. Йолаеллачул тӀаьхьа и кхел чекхъяллалц и хьан хӀумма а вац. Цуьнан даг чохь хила дезаш дац, къедан даг чохь хила йиш йолуш дац, хьо шен гергара ву, я хьо шена вевзаш ву, я хьо шен доттагӀа хилла аьлла. Масала, Ӏела Дела реза хуьлийла цунна, Ӏумарс кхеле кхайкхачу хенахь, радияллаху Ӏанхума, цхьаъ кеста хилла, жуьгти хилла, цо тӀе кхайкхина иза. Ӏеле: «Удхул, я Аба Тураб», аьлча. Чу вала, хӀай Аба Тураб, аьлла. Иза Ӏелех, Дела реза хуьлийла цунна, жима волчу хенахь, и хьосташ олуш хилла. Хьосташ. Масала, сан ваша муха эр дара, я жима волчу хенахь дан, хьан нанас хьо хьосташ, хьо дукха везаш, хьо кӀадвеш, хьо муха эр дара хьуна цхьа тиллина цӀе, хьайх и йоккхуш хьуна хаза а хеташ. И шега ала ма аьллина Ӏела чӀогӀа оьгӀазвахара боху. Юха цо элира боху: «Ӏумар, ахь хӀунда яьккхина со, со хӀунда хьаьстина ахь кхелехь? Со кхелехь хӀунда хьаьстина ахь? Со кхеле хьан веначул тӀаьхьа хьан бусалба ваша а вац? Со хьан цхьа а вац. Со кхелехь, хьан кхелехь ву. Со цхьа а гергарло ма дац вай кхелехь. Кхел дӀаяллалц вай цхьа а дац», боху цо. Ахь со ма хьеста, хьан бакъо яц со хьаста, кхел дӀаяллалц. Кеста стагана хьалха хӀунда хьаьсти ахь со? И охьа хӀунда таӀий ахь кхелехь? Кхелехь хьо хьости, дора ца Ӏаш. И охьа таӀий цо, аьлча цигахь мел лелахь нийсо йоцуш хӀума ду цигахь. Цундела ахь ша хӀунда хьасти? Ша бусалба вала аьлла, кестан хьалха бо. И ши кхелехь муха догӀу аьлча, ший и цхьатера ву. Кхелехь я дин дац, кхелехь я вежаралла дац, доттагӀалла дац. Шен бехкамаш бу цхьа а шеко йоцуш. Кхелехь, масала, харц тешалхочо, нагахь санна и кеста валахь а, цхьа а шеко йоцуш, бусалбачун дуьхьал цо тешалла деш дац. Амма кхеле веана волу керсти, бусалби вуй дуьхь-дуьхьал волу. И шиъ а къедан цхьатера хила везаш ву. Хьо бусалба ву, иштта хьалавоккхуш, хьо керста ву, охьавоккхуш дац. И шиъ цхьатера охьахаош ву, цхьана стаг хи делахь, вукхунна а лур ду. Цхьанна велавеллехь, и къеда вукхунна а велавала везар ву. Цхьаьнга хаза хьажжехь, вукхуьнга а хаза хьажа везар ву. Нагахь санна хӀокху керста стагана шога хиллехь, вукхунна а шога хила везар ву. Цхьа агӀор дӀатоьттуш хила йиш йолуш вац къеда. Аьлча хьо бусалба вара аьлла, и кхелехь хьалаваккха, керста вара аьлла, охьаваккха йиш йолуш дац. Цундела и нийсо бохург иза чӀогӀа хӀума ду, и нийсо лелош хила безаш бу ша берриге. Ибну Касиро иштта кхидӀа боху: «Ва ин талву ав туъриду», бохург нагахь санна, и бохург хӀун ду боху Муджахидс? «Талву ай тухьаррифу шахада ва тугӀаййируха». И дер ду боху цо, аша бакъдерг хийцар, хьаьркаш галъяхар. Масала, хуьлийла аша шимма бина цхьа барт, йохкар-эцар тӀехь, я муьлхха цхьана хӀуманна тӀехь яздина. Эцо вахана хьаьрп хийцина цигахь, я элп хийцина цигахь, я ша дан дезаш долу тешалла харц даьккхина цо. Нагахь санна, цундела боху, нагахь санна аша хуьйций бина болу барт, тешалла хуьйцехь, масала, хьо тешалла хӀоттийна, тешалхо хӀоттийна хьо барт беш. Амма юха кхеле хьавалийча хьо, хӀан-хӀа, иштта дацара, вуьшта дара бохуш харцдерг дуьйцехь, فإن الله كان بما تعملون خبيرا, баккъалла АллахӀ ва ма ву, аша мел деш дерг хууш. И бохург хӀун ду боху Ибн Касиро: «وسيجازيكم بذلك». Аьлча АллахӀа бекхам бийр ма бу шуна цунах. Хьо кхеле кхайкхича, хьайна ца хуург ахь ду бохуш дийцахь, я хуург ахь дац бохуш дийцахь, бакъдерг къайладаккхахь, харцдерг тӀехуладаккхахь, эхарт дийнахь ша хьуна цунах бекхам бийр ма бу Ӏазабах, боху Дала. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.